أعزائي الطلبة والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس النهاردة. معكم عادل بسيونى ومستمرين مع كتاب جيم ثالثة اعدادي الوحدة التاسعة يونت 9 تحديدا الدرس الأول والثاني ومن صفحة 149. تعالوا نروح للسؤال الأول واللي بيقول read and complete the text with words from the following list. Levels, coastal, sustainable, affects, storms, is affected. نبدأ القطعة اللي بتقول climate change التغير المناخي affects the environment يؤثر على البيئة it causes يسبب rising sea levels يسبب ارتفاع مستوى البحر and increasing carbon dioxide. If there weren't any mangroves, there would be danger to human. يكون في خطر على الإنسان على صحة الإنسان and the safety والأمان in coastal towns في المدن الساحلية and the communities. Also many countries would have more floods. Mangrove forests protect farms and communities from strong winds and storms. دلوقتي جمعنا مع السؤال الثاني. choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. is a glass object that uses less electricity than usual to give light. طبعا دي الانرجي سيفنج bulb اللمبة الموفرة هي اللي بتستخدم كمية قليلة من الطاقة. Cycling is totally sustainable form of transport. The synonym of sustainable يعني sustainable يعني مستدام. المرادف منها ان هو continuous مستمر. Bad weather affects our lives, so we should help. يجب أن نساعد في تقليل air pollution تقليل تلوث الهواء فيقلل يعني decrease. To get the opposite of the adjective usual. الopposite يعني عايز الopposite العكس الانتونيم. We add the prefix بنضيف البداية unusual يبقى UN. Is a brush that you use to brush your hair. طبعا دي hair brush انما لو brush your teeth فدي هتبقى tooth brush. We can form the noun for the person from the word farm by adding suffix er علشان تبقى farmer. House prices are expected to rise again. Another meaning for rise is increase. يزداد أو يرتفع. Increase. Are plants that are grown in a large quantities for food. طبعا دي crops المحاصيل. To help the environment we should use reusable products. The antonym of reusable is reusable يعني يمكن إعادة استخدامه. علشان كده ممكن نختار الانتونيم العكس unserviceable. I asked my father to give up smoking. Give up means stop يتوقف عن. من صفحة 150 تعال نشوف السؤال الأول واللي بيقول read and complete the text with words from the following list. Fewer than 100 species. أقل من 100 فصيل of mangrove trees are found in the world. Egypt started a project to plant mangrove trees along the Red Sea coast. Along على طول ساحل البحر الأحمر. Egypt will plant سوف تزرع. مصر seedling اللي هي الشتلة أو النبتة الصغيرة اسمها seedling. انسى فاجة
حمادة شلاتين and نبأ areas. If you stand under the mangrove tree, you will feel how amazing it is. Will feel. Choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. Your mobile phone doesn't work. It needs to be charged. That means you need to plug it on electricity. إن أنت توصله بالكهرباء. Have you seen anything unusual recently? Unusual is a similar meaning of unusual, uncommon. The weather is very bad today. There is a very strong with heavy rain. Strong storm عاصفة بالأمطار is a young plant that has been grown from a seedling شتلة. The farmer works hard in his field. Field is a land for growing للزراعة. We can add the suffix to verb charge to get the adjective. علشان نحصل على الصفة we add able علشان تبقى chargeable يعني قابل للشحن. The prefix means to do something again. نحن نعمل حاجة مرة تانية طبعا دي re. Are small devices that provide the power of أو for electricity items. Batteries البطاريات. When water boils عندما تغلي الماء bubbles rise to the surface. The antonym of rise. rise دي عكسها ايه؟ طبعا عكسها fall. يرتفع يقع. To get the adjective from the noun environment you can add the suffix al عشان تبقى environmental BE. ومن صفحة 155 read and complete the text with words from the following list. Provided disappear leaves on disappeared laws. Mangroves have played an important role in people's life on Red Sea أو on the Red Sea على شاطئ البحر الأحمر. Mangroves have provided wood بيقدم لنا بيزودنا بالخشب for many uses لاستخدامات كتيرة from traditional fishing boat to building materials and fuel for fires. People also use the mangroves as a source of food for their animals. They use بيستخدموا their leaves and seeds. يستخدموا الأوراق والبذور. Some people say if mangroves لو mangroves disappeared اختفت we would disappear too. احنا كمان هنختفي. أما السؤال الثاني complete the sentences with the correct form. We use waste water but now we try to save water. We used to. We used to يجي بعدها فعل في المصدر اعتاد أن. She would travel all over the world if she were rich. استخدام where مع she علشان نعبر عن استحالة وجود شخص مكان آخر. In the past, people didn't use to use. I didn't use to have. He, the exam, if he studied hard, يبقى he would pass. حالة تانية if في الماضي would والمصدر.
I used to وفعل في المصدر فهقول live. Did he use to? Did he use to? If I had his number. They both used to have short hair. If I were you. He used to be fat. If we weren't. I used to have. If I had enough money, I would buy a big house. She used to love eating chocolate, but now she doesn't. ومن page 156 read and complete with the correct أو with the word from the following list. Produces, environment, sustainable, used to, products, didn't use to. نبدأ الفقرة بتاعتنا ونقول Rainforests play an important role in our lives. They help us keep the environment clean. بيساعدونا في الحفاظ على البيئة نظيفة. Also they are a good resource هو مصدر جيد جدا of sustainable energy للطاقة المستديمة. At the same time وفي نفس الوقت they provide us with wood, rubber, المطاط and a lot of medical products المنتجات الطبية. That's why our grandparents هذا السبب أجدادنا didn't use to cut rainforests. But unfortunately now we do. نروح للسؤال الثاني واللي بيقول complete the sentence with the correct form. If we had more money لو كنا معانا فلوس كتير طبعا if الحالة الثانية ماضي بسيط would والمصدر أو could والمصدر. If we had more money we could buy. My grandparents didn't use to send. If there were more mangroves trees I would have a good job. Susie used to والمصدر يبقى to drink. If she passed the exams she would be. I didn't used to have a car but now I have. We would buy a house if we decided to stay here. What did Lily use? طالما في did هجيب المصدر يبقى use. We would come. They used to live. If I were you, I would start. If I had, I didn't use. If you had a lot of money, would you buy a car? ومعنا دلوقتي مع صفحة 157 finish the following dialogue. مازن is reading an article about sustainable living. صافي بدأت الكلام وقالت Hi مازن, what are you doing? فقال لها I am reading an article about sustainable living. ثالث سؤال كانت الإجابة we could use sustainable products. نقدر نستخدم المنتجات المستدامة. يبقى يقول لها إيه؟ What could we use in sustainable living؟ بدأت الكلام تاني وقالت like what؟ طيب زي إيه؟ طبعا عندنا أمثلة كتيرة منها energy saving light bulbs. Are plastic bags and toothbrushes bad for the environment? فقالت لها yes. فردت عليها وقالت لها thanks for this useful information. فطبعا هتقول لها you are welcome.
ومن صفحة 159 General Exercise on Lessons 1 and 2. السؤال الأول على طول finish the following dialogue. أكمل هذا الحوار. ريتاج and رفايدة are talking about sustainable products. قلت لها I am bored with shopping. أنا خلاص زهقت من التسوق. فقلت لها Why are you bored؟ أنت ليه زهقانة؟ قلت لها Because I usually buy new shopping bag every time I go. كل ما أروح فيها لازم أشتري شنطة تسوق. فقالت لها Why don't you buy a reusable shopping bag؟ reusable shopping bag. Good idea. فكرة جيدة. So I'll use it again. Of course, we should use less plastic. We should save energy. Well, do you have energy saving light bulbs at home? Of course. Use energy saving light bulbs at home. What about you? طب وانتي؟ Me too. روح على السؤال الثاني. Read and complete the text with the correct word from the following list. Forests, environmental, climate, wood, well, weather. Egypt, national project to increase mangrove forests along the coast of the Red Sea aims to improve يهدف إلى improve the environmental condition. reduce ويقلل climate change تغير المناخ and achieve other things. I started in April and will plant thousands of mangrove trees along the Red Sea coast in Hamatta, Safaja, Shalatin, and Naqab. If they didn't start it, mangrove trees would disappear. ستختفي. نروح على السؤال الثالث. Choose the correct answer. If something is, it doesn't happen very often, or you don't see it or hear it very often. طبعا ده يبقى حاجة unusual. Is a cup made of from a tall strong grass. كاب من شجر أو حشائش عفوا طويلة. طبعا ده بامبو كاب. Are we doing enough to protect environment? The synonym of protect. protect المرادف ليها هي كلمة save. When we get married, we will give up this job. The antonym of give up يعني عكس كلمة give up هي continue لأن دي يقلع ودي يستمر. We add the suffix to some verbs to mean the person. الشخص اللي بيقوم بهذه المهمة طبعا من خلال ال ER. We can get the opposite by adding the prefix الopposite يعني العكس. عموما by adding the prefix بإضافة القبلية طبعا ال UN. نروح للسؤال الرابع واللي بيقول complete with the correct form. أكمل بالصيغة الصحيحة. Did you قلنا did يبقى use to. What would you do? She didn't use to be. If you lend me the money, I would. I never used to. مستمرين مع يونت 9 وتحديدا الدرس الثالث والرابع من كتاب جيم ثالثة اعدادي ترم ثاني. وراح على طول لبيج 170 صفحة 170. السؤال الأول معانا بيقول read and complete the text with the words from the following list. renewable, used, turbines, panels, produce is used. People use wind turbines to make electricity. The wind is one of the most environmentally friendly ways to create electricity. This because there is no pollution of any type of the wind that is used التي تستخدم can never
be finished. It's إنها renewable source مصدر متجدد للطاقة. The main problem with using this is that wind is not always strong enough to produce electricity لإنتاج الطاقة. روح على طول للسؤال الثاني و choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. Energy is energy from the sun to produce electricity. طبعا دي اسمها solar energy يعني الطاقة الشمسية. Is a large wheel which is turned by water flowing through it. طبعا دي طاقة الايه يا شباب؟ الرياح، المياه عفوا. فدي بنقول عليها water wheel. water wheel. If something is it on fire. إذا هي burning لأنها على النار فبقول burning تحترق. The car industry just came out with an electric car. صناعة السيارات أتت بسيارة كهربية. It's a car that the environment helps تساعد البيئة لأنها لا تحدث تلوث. The food tastes horrible. The antonym of horrible is. طبعا horrible ممكن تيجي بمعنى فظيع، شنيع، حراق، مشطشط. أهم شيء مال لأنه يكون شيء سيء. طيب العكس بقى الانتونيم هيبقى wonderful رائع. Is a natural material such as petrol and oil that you can burn for energy. طبعا ده الفوسيل فيول الوقود الحفري. Many countries try to produce green energy. Another meaning for produce. طبعا produce ممكن اشيلها واحط كلمة create. That store had to reduce their prices. The synonym of reduce. reduce يعني يقلل. عايز بقى معنى آخر ليقلل. طبعا هي decrease. decrease يقلل برضو. We get the opposite of the word worried by adding the prefix. worried يعني قلق. أنا عايز بقى العكس. هقول unworried غير قلق. We change the adjective total into adverb by adding بإضافة the suffix ly عشان تبقى كلمة totally. بعد كده نروح على 171. read and complete with the word from the following list. heating, doing, to do, conditioning, pollute, pollution, electricity. Electricity has a great importance in our daily life. Most of us sometimes try thinking that what life would be like without electricity. بدون الكهرباء. Most of us sometimes try thinking what life would be like without electricity. Every day كل يوم we use electricity نستخدم الكهرباء to do many jobs لعمل كثير من الوظائف from lighting and من الضوء و heating وطبعا تسخين الأطعمة and cool أو cooling our homes to powering our televisions, computers and air conditioning ومكيفات الهواء. Electricity is a controllable and useful form of energy. روح على طول للسؤال الثاني. choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. To is to damage إنك تدمر something so badly that you cannot repair it. مش هينفع تستعيده مرة تانية فهقول destroy. It's something you use to control your television. طبعا هنا remote control هو اللي بيتحكم في التلفزيون بيه. Is to say you will do something. promise بتوعد ان انت هتعمل شيء ما. Is a machine or engine آلة أو محرك which uses a stream of air to turn a wheel
and produce power وإنتاج الطاقة. طبعا ده water wheel. The new building is enormous. Enormous means very big. كبير جدا. لأن enormous معناها ضخم. I will buy those shoes. They are inexpensive. Inexpensive يعني غير غالي. The antonym of inexpensive is عكسها بقى costly. مكلف. Our match against the Sudan was awesome. كان رائع. We won 5-0. The synonym of awesome is amazing. رائع. My sister is frightened of dogs. The synonym of frightened خائف يعني ايه afraid. طيب لو قلنا scared يا شباب يبقى scared. الله، في الحالة دي أنا ممكن أختار الإجابة اللي بتقول B and C. تمام. electric is an adjective but to get the noun we add the suffix. علشان نحصل بقى على الاسم بنضيف النهاية إيه؟ طبعا ال ITY عشان تبقى كلمة electricity. The letters اللي هي ال R وال E في كلمة renew is a. طبعا هنا دي prefix، دي بداية أو إضافة قبلية. من صفحة 173 exercise على lesson 3 and 4. ونروح للسؤال الأول واللي بيقول read and complete the text with the words from the following list. Getting, panels, turbines, inexpensive, get, produce. السؤال الأول واللي بيقول solar panels ألواح الطاقة الشمسية are good أو a good type to produce electricity. لإنتاج الإيه؟ لإنتاج الطاقة. To produce electricity. They are إنهم inexpensive and help in saving a lot of energy. طاقة رخيصة وبتساعد على توفير الإيه؟ الطاقة. Solar panels will help in using less energy. Similarly, in the industries which use much electricity must use solar energy. This can help in ده هيساعد في getting cheap electricity. الحصول على طاقة إيه؟ رخيصة. أما السؤال الثاني read the following then answer the question. نقرأ القطعة مع بعض. Our mother earth is facing a lot of environmental problems. الأرض بتواجه مشاكل عظيمة جدا، مشاكل بيئية. The environmental problems like global warming زي الاحتباس الحراري، air pollution تلوث الهواء، waste والفضلات، water pollution climate change والتغير المناخي and many more affect every human, animal and nation on this planet. Unfortunately, there is now too much carbon in the air. في كمية كبيرة من ثاني أكسيد الكربون في الهواء. Burning of fossils fuels يعني إحراق الوقود الحفري. Deforestation وإزالة الغابات and industry increased carbon dioxide. ده كله بيزيد من زيادة ثاني أكسيد الكربون. Carbon overloading is only one form of air pollution caused by burning oil, gas and wood. The World Health Organization منظمة الصحة العالمية said that 1 in 9 deaths in 2012 was caused by chemicals and polluted air. To solve this problem, we should replace fossil fuels with renewable energy. نستبدل الوقود الحفري بوقود أو طاقة متجددة. The good news that clean energy is greatly available. There are many sources. Many say a 100% renewable energy future is possible with existing technology now. But the bad news is that even though renewable energy, solar panels, and wind turbines
are already widespread and getting cheaper and more effective all the time. Expert says we are not using them quickly enough to prevent climate disruption. نروح بقى للأسئلة ونشوف السؤال الأول. Choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. The main idea of the passage is الفكرة الرئيسية لهذه الفقرة هي طبعا مشكلة البيئة ف environmental problems. Polluted air الهواء الملوث can cause يسبب ايه يا شباب؟ الموت. Death in 2012 was caused by chemicals. النسبة قد ايه من الناس اللي ماتت عن طريق الكيماويات والهواء الملوث؟ طبعا هو قال لنا ان النسبة كانت 1/9. تمام. Name some of the reasons leading to polluting air. طيب عايزينك بقى تقول لنا تسمي لنا بعض الاشياء اللي تؤدي الى تلوث الهواء. طبعا احنا اتكلمنا في القطعة عن ايه يا شباب؟ burning of fossil fuels, deforestation and industry. كل ده بيقود الى تلوث الهواء. يلا نعلم عليهم في القطعة. وده يا شباب إجابة السؤال رقم كام؟ 4. تمام. أما السؤال الخامس How could we solve the problem of polluted air؟ طب إزاي نقدر نحل مشكلة تلوث الهواء؟ نستبدل الفوسيل فيولز بطاقة ايه؟ renewable. تعال نشوف في القطعة. To solve the problem we should replace fuels. استبدل هذه الطاقة بالإيه يا شباب؟ with renewable energy. ده طبعا السؤال رقم 5. السؤال السادس Do you think that renewable energy will help solve the environmental problems? Yes. يبقى إجابتي هتبقى إيه؟ Yes. طيب الجزء الثاني why؟ لماذا؟ طبعا لأن renewable energy doesn't cause pollution. It doesn't cause pollution. السؤال الثالث choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. is a system for controlling the temperature. نظام بيتحكم في درجة الحرارة في مكان ما. طبعا ده الاير كونديشننج، مكيف الهواء، التكييف. Are you sure ان انت متأكد this is the girl the right train؟ Right means correct. يعني ايه right؟ يعني صحيح. It's difficult to climb this mountain. The antonym of difficult. عكس بقى difficult easy سهل. We can change the meaning of the word condition by adding طبعا بإضافة ال ing تبقى conditioning. The synonym of the word ورد is يعني مرادف كلمة ورد. طبعا anxious غاضب. To get the opposite of the word expensive we add n عشان أقول inexpensive غير غالي. السؤال الرابع complete the sentence with the correct form. If they had this player they wouldn't lose. ليه؟ لأن if حالة تانية ماضي بسيط would والمصدر. هنا جايب not يبقى أهم في would فهقول إيه؟ wouldn't lose. She didn't used to. طبعا قلنا did أو didn't هات المصدر فهتبقى use بس. If we both save money enough money we could. هنا could دي عايزة ماضي بسيط فقول إيه؟ if we both saved. What do you use to wear at school؟ لا هنا هقول what did you. Our lives would be much easier if you worked. ومستمرين مع الدرس الخامس والسادس للوحدة التاسعة. ونروح على طول السؤال الأول. Read and complete with the words from the following list. Encourage, to encourage, president, protect, reducing, head teacher. Go Green initiative starts as a part of national sustainable development. Egypt 2030 مصر 2030 aims
it aims to encourage. تهدف إلى تشجيع. تهدف إلى تشجيع. People, especially young people, to protect. لكي يحمي the environment. البيئة. It teaches people about the importance of waste recycling. The farms. Reducing air pollution. It started under the support of President Abdel Fattah al-Sisi in 2020. Its goal is to solve 36 environmental problems. نروح للسؤال الثاني. choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. is a formal meeting at which الذي فيه someone is asked questions. حد بيتسأل أسئلة. طبعا دي يا شباب interview مقابلة شخصية. The land which is farmed or which is suitable for farming. طبعا دي الفارم land الأرض الزراعية. We can get the opposite of advantage by adding the prefix this علشان تبقى disadvantage عيوب. The president agreed to speak to the waiting journalists. The president is someone who the country طبعا who rules اللي بيتحكم في الدولة. I am totally confused. Could you explain that again? ممكن تشرح لي دي مرة تانية. طبعا هنا confused. I am confused. هو هنا قال I am totally confused. طيب عايز بقى حاجة تساوي totally فهختار completely. Don't interrupt me. ما تقاطعنيش while talking. Interrupt means معناها distribute. The word has the same meaning of farmland. Farmland يعني الأرض الزراعية اللي هي فين يا شباب؟ في الكانتري سايد في الريف. We should reduce pollution. نقلل التلوث. Reduce is the opposite of. يعني إيه reduce؟ يقلل. طب عكسها إيه؟ increase يزيد. What is the advantage of burning rubbish? يا ترى إيه الميزة من حرق القمامة in a special power station؟ The synonym مرادف كلمة advantages. قلنا advantages معناها مزايا فهنا بتسأل عن النفع benefit. If we continue to destroy the countryside, many more animals will die. We shouldn't damage it. يجب ألا ندمرها. من صفحة 183 read and complete the text with the words from the following list. Farms create, developed, affect farms. Energy and environmental problems have increased the attention to solar power development. Solar farms المزارع الشمسية create electricity بتنتج الكهرباء with no effect on global warming بدون أي تأثير على الاحتباس الحراري. No environmentally dangerous gases. They are not هم ليسوا affected by cost of fuels. Set up a renewable energy that depends on solar farms تعتمد على مزارع الشمسية. It's now known as Swinerton Renewable Energy which was التي تطورت in 2010. السؤال الثاني choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. That is everything you can see when you look across عندما تنظر an area of land including hills, rivers, buildings, trees, plants. طبعا كل ده بنسميه landscape. He lives in a remote region. His is far from here. His area منطقته بعيدة عن هنا. It discuss the problem with you
later. I'll discuss the problem with you later. We will about it. We will talk about it. هنتكلم عنها. I agree with you that we should not go to the cinema today. The synonym of agree. مرادف agree يعني accept يقبل. We need to reduce the usage of electricity. The word reduce is the same meaning as reduce يعني يقلل ولنفس المعنى هو lower يخفض. Is the process by which a piece of land becomes dry, empty, and unsuitable for growing trees or crops on. يعني ما بتنفعش للزراعة، غير مناسبة للزراعة فيها. طبعا دي يا شباب desertification التصحر. These shoes are totally different from the ones I saw online. مختلفين تماما عن اللي انا شفتهم عبر الانترنت. The antonym of totally. Totally يعني كليا وعكسها partly جزئيا. I need أحتاج إلى to improve my English. The synonym of improve is develop يطور. The word review can be a kind of meeting by adding the prefix enter عشان تبقى interview مقابلة شخصية. The verb organize can be a noun by adding the suffix. Organize يعني ينظم، ممكن أخليها اسم عن طريق ER علشان تبقى organizer يعني منظم. ومن صفحة 185 finish the following dialogue. أكمل هذا الحوار. إماد and فارس are discussing بيناقشوا the plan الخطة to build a power station outside the town. يبنوا محطة طاقة خارج المدينة. عماد بدأ الكلام وقال What do you think of the plan to build a power station outside the town? إيه رأيك في الموضوع ده؟ فقال له Good idea. فكرة جيدة. It will give us more electricity and jobs too. توفر لنا كهرباء وكمان وظائف. عماد قال I don't agree that it's a good thing. بس أنا بيتهيألي الموضوع ده مش هيبقى شيء كويس. فقال له Why don't you agree؟ أنت ليه مش موافق؟ قال له Because it burns fossil fuels. Don't forget fossil fuels are not suitable أو sustainable عفوا. ده بتعتمد على حرق الوقود وما تنساش إن ده مصدر غير مستدام يعني مش حاجة دايما. قال له I totally disagree with you. لا ما بتفقش معاك في الرأي ده. People are still finding oil under the ground every year. Personally بصفة شخصية I think that we shouldn't build any new power stations. فقال له طيب نعمل ايه؟ What should we do؟ قال له we should only use renewable energy. نستخدم فقط الطاقة المتجددة زي الطاقة الشمسية أو طاقة الرياح أو طاقة المياه. فقال له I agree with you. أتفق معك. نروح على التمرين الثاني واللي بيقول finish the following dialogue. Dalia is asking Nisma about her opinion. تسأل عن رأيها of the plan which aims to build wind turbines in the sea near the beach. هيبنوا محطة لتوليد الكهرباء عن طريق الرياح وده بيكون على الشاطئ بجوار البحر. بدأت داليا الكلام وقالت What do you think of؟ إيه رأيك؟ What do you think of يعني ماذا تعتقدي فيه؟ إيه رأيك فيه؟ This plan to build wind turbines in the sea near the beach. قالت لها personally بصفة شخصية I think it's a good idea. بعتقد إنها فكرة جيدة. ليه أنت بتعتقدي كده؟ فهتقول لها why. طب ليه نبدأ بواي؟ علشان عندي الإجابة فيها إيه؟ because. يبقى why do you think so؟ لماذا تعتقدي ذلك؟ لا because wind turbines produce renewable energy. طبعا
قالت لها I agree but I think they should be built on the land. نبنيها على الأرض مش على الشاطئ. يبقى I agree. سألتها سؤال كانت الإجابة because. خلاص احنا اتعودنا فنقول لها why should we build it on land. قالت لها because many tourists don't want to look at the wind turbines that might look ugly. يبدو الشكل قبيح في المكان على الشاطئ. فقالت لها I don't agree with you. ما بتفقش معاكي. There is more wind at sea. قالت لها perhaps you are right. ممكن يكون انت صح. ولكن I totally disagree. ما بتفقش معاكي. ومن صفحة 187 تعالى نشوف exercise على lesson 5 and 6. Finish the following dialogue. Sam and Saeed are discussing the plan to build a solar panel on the roof of houses. على الأسطح. What do you think of the plan to build solar panels on the roof of houses? فقال له it's a good thing. واضح إنه شيء جيد. It will save money too. توفر فلوس كمان. فعصام رجع الكلام وقال I don't agree that it's a good thing. لا ده مش شيء كويس ولا حاجة. فقال له إيه؟ Why isn't it a good thing؟ هي ليه مش شيء جيد؟ وكان ممكن يقول له كمان Why don't you agree؟ فقال له because it may cost much money. تكلفنا فلوس كتير. Don't forget ما تنساش some of the houses are small. وبعض المنازل كمان بتبقى صغيرة. فقال له I totally disagree. مش بتفق معاك في الرأي ده. It doesn't need large spaces. مش عايزة أماكن كبيرة ولا حاجة. Personally بصفة شخصية I think that we shouldn't build any solar panels on houses. سعيد بدأ يسأل وقال له What should we do؟ We should only build them in solar panel farms. سعيد رد عليه وقال له Maybe you are right. ممكن يكون أنت صح. نروح للسؤال الثاني واللي بيقول read and complete the text with the words from the following list. أكمل من القائمة. معانا في القائمة company, must, living, life, creates, have, to. A solar farm is a large solar field that can be anywhere. ممكن نحطها في أي مكان. It must be on flat, cleared land. It must be. لابد أن تكون. These solar panels can also be a part of working farms as they cause no danger to people or other living things أو الكائنات الحية الأخرى. Giving your land to a solar development company شركة تطوير is a great way to make money. توفر لك فلوس and it also وأيضا creates jobs for local people. تخلق فرص عمل للشباب. تعال نروح للسؤال الثالث واللي بيقول choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. Is a person, thing or a place that gives information. مكان بيديك معلومات. ده طبعا بيبقى مصدر يعني source. Source يعني مصدر أو مورد. Personally I think it's a waste of time. مضيعة للوقت. The antonym of personally. Personally يعني بشكل شخص حاجة بتخصني أنا. فهختار لها إيه عكس person يبقى publicly بصفة عامة. The whole holiday was fantastic. The time was great. يبقى طول الوقت كان كويس. طول الوقت كان كويس. يبقى all time. The synonym of interrupt يقاطع. مرادف يقاطع. Disturb يقاطع. Interrupt. The adjective of the noun person is formed by adding the suffix person يعني شخص. عايز منها adjective صفة. أضيف لها إيه يا شباب؟ أضيف لها al عشان تبقى personal شخصي.
The prefix is always added at the of the word. prefix يعني بداية قبلية، فدي بتضاف قبل، يبقى at the beginning في البداية. أما السؤال الرابع complete the sentence with the correct form. She didn't use، قلنا did أو didn't هات المصدر، فهقول use وأشيل الإيه يا شباب؟ وأشيل الدي. I used to play، لا I used to play، يبقى I used، خلي بالك ال used مع كل الضمائر، فهقول I used to play، اعتدت على لعب كرة الإيه؟ القدم. He never used to. طب ليه never used to يا شباب؟ لأن هنا never بتنفي بس مش موجودة did، فهنا هقول never used. If I had a million pounds، لو معايا مليون جنيه I would buy. ليه بقى؟ لأن احنا قلنا يا شباب إن ماضي بسيط would والمصدر، ماضي بسيط would والمصدر. If I went to London، لو أنا رحت إلى لندن. طب ليه went؟ علشان احنا قلنا القاعدة الحالة التانية الإف ماضي بسيط would والمصدر، ماضي بسيط would والمصدر. الاختبار القائم على الوحدة التاسعة معاك عادل بسيوني، والله نبدأ من صفحة 192. والسؤال الأول finish the following dialogue، أكمل هذا الحوار. Sally is speaking with her grandfather. سالي بتتكلم مع جدها، بدأت الكلام وقالت what did you used to like when you were a child. يا ترى حضرتك كنت متعود ان انت يبقى شكلك ازاي يا جدو وانت صغير؟ فقال لها I used to be quite short. فقالت له سؤال تاني what didn't you used to do. يا ترى حضرتك لم تكن معتاد على فعل ايه؟ فقال لها I didn't use to eat vegetables. What did you use to do for fun؟ طيب علشان تستمتع بوقتك كنت حضرتك بتعمل ايه؟ فقال لها I used to play outdoors. سألته سؤال كانت الإجابة yes I used to study very hard. فهنا هنعمل سؤال بهل. السؤال بهل هيبدأ بدid علشان used في الماضي، يبقى did you use to study hard. سألته سؤال تاني كانت الإجابة عليه I used to like English. يبقى هتقول له ايه المواد اللي انت كنت بتحبها؟ What subjects did you use to like؟ روح على السؤال الثاني واللي بيقول read and complete the text with the words from the following list. renewable reduce produce is located set up located. بنبن solar park is located in أسوان، تقع في مدينة أسوان في محافظة أسوان. The project is a part of Egypt's Nubian Sun's renewable energy program. It was set up انشأت in September 2014 in line with the Egyptian government's sustainable energy strategy 2035 that aims to، والتي تهدف إلى produce إنتاج 20% 20% of electricity from renewable sources by 2022. نروح على السؤال الثالث واللي بيقول read and answer the following. Most popular methods of getting sunlight is to create energy is solar farming, and it's quite quickly becoming one of the most preferred new projects for companies and people. Solar farms provide a source of safe, locally produced renewable energy. The land used for the solar farms creates a safe place where nature and wildlife can live. The ground beneath the solar panels can also be used for farming. Because of their large area, solar farms are usually developed in the countryside. Solar farms cover anything between 1 acre and 100 acres. يعني من فدان ل 100 فدان. Solar farms create electricity locally and feed into the local electricity
get using energy from the sun to produce electricity. They have lower environmental effects than other forms of power. Renewable forms of energy give the customer the choice of buying green electricity and reduce using fossil fuels. On the other hand, to produce enough energy for most power, solar farms need to use thousands of panels. This can take up a lot of land area and can destroy wildlife and farm land. تعال نروح للسؤال الأول واللي بيقول choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. The main idea of this passage is الفكرة الرئيسية لهذه الفقرة هي طبعا solar farms. People can the land used for solar panels كان إيه؟ كان use يقدروا يستخدموها. Solar farms are to the environment. طبعا هي friendly هي صديقة للبيئة. السؤال الرابع what does the land used for a solar farm create؟ طيب الأرض دي بتخلق إيه؟ هي بتخلق a safe place where nature and wildlife can live. يلا نعلم عليها في الفقرة. السؤال الخامس why do you think solar farms are preferred by companies and people؟ ليه الناس بتفضل النوع ده من إنتاج الطاقة والشركات كمان؟ قلنا لأنها بتنتج locally produced renewable energy. يلا نعلم عليها في الفقرة. Do you want to have a solar farm? Yes. Why? Because you can farm the land beneath it. نروح على السؤال الرابع. choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. is a long period of time during which no rain falls. طبعا ده الجفاف هو اسمه drought. The antonym of sustainable. sustainable يا شباب قلنا معناها مستمر، فاللي مش مستمر يبقى مؤقت temporary. The synonym of unusual مرادف unusual. unusual يعني uncommon وusual معناها common. We should help reduce pollution. We should decrease it لأن reduce يعني decrease يقلل. We can add the suffix to electric to change it to a noun. طبعا electricity كهرباء. We get the opposite of expensive by adding in عشان تبقى غير غالي يبقى inexpensive. أما السؤال الخامس واللي بيقول complete with the correct form أكمل بالصيغة الصحيحة. I used to swim. I invite all my friends. if الحالة الثانية ماضي بسيط would والمصدر يبقى would invite. If they told their father. ليه قلنا told؟ علشان عايز الماضي البسيط من told. If I were rich. وليه were؟ علشان قلنا هنا هنستخدم were مع كل الضمائر بتعبر عن استحالة وجود شخص مكان آخر. We not use like math lessons. Our teacher was horrible. يبقى we didn't use to like. أشكر لكم طيب المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.